Sekarang saya ingin berbagi kepada teman-teman sekalian tutorial memperbaiki saklar Vespa agar kembali hidup normal. Vespa kalau suara saklarnya nggak ada, suara klakson nggak ada, itu kurang Vespa. Karena salah satu keunikannya itu berada di suara klaksonnya, guys. Alat-alat yang kita butuhkan itu sederhana, guys. Mungkin nggak nyampai harga 10.000, kita sudah bisa menyalakan Vespa. Ini seperti ini, guys. Kita butuh alat ini tombol bel. Kita bisa beli di toko elektronik, harganya mungkin sekitaran 3.000 perak. Ini, guys. Kebetulan memang saklar Vespa kita ini lagi rusak, nggak ada tombolnya, jadi kita ganti dengan tombol bel yang ini, kecil, murah. Lalu kita butuh setelahnya itu 3 kabel, guys. 3 kabel yang ukurannya cukup dari hidung sampai ke saklar. Jangan lupa 3 kabel, guys, ya. Ini ada 3 kabel. Saya buat ini kabel bekas. Mulai ada selotip di tengah-tengah, ini sambungan. Lalu nanti kita butuhkan adalah kepala yang seperti ini, guys, untuk dicolokin ke klakson biar lebih gampang. Ini, guys. Ini biar saya buka dulu ini. Oke, guys. Jangan lupa, guys, ya, 3 kabel yang cukup panjang dari hidung ke sini. Lalu fitting untuk klakson. Selotip jika diperlukan. Saklar harga 3.000-an. Tombol bel. Ayo, guys, kita mulai. Ini, guys, saklarnya sebenarnya udah kosong, nggak ada lagi tombolnya. Jadi kita ganti dengan tombol yang ini yang saya maksud. Ini jadi tahap pertama, kita masukkan dulu kabel yang 3 ke dalam. Ini bisa diaplikasikan buat Vespa yang menggunakan baterai atau non baterai. Jadi cukup simpel, ya, guys. Nah, jadi ini kabelnya yang 3 itu kita akan masukkan dari sini, dari atas ke bawah, 3 kabel. Saya menggunakan tali spool bekas agar ketiga kabelnya gampang masuk, guys. Ini kita pancing dulu, guys.
Ini guys, sudah kelihatan. Ini ketiga kabel yang kita masukin. Nah, ini dia guys. Ini warnanya bebas apa aja ya, yang penting klaksonnya nyala. Jadi yang pertama setelah itu yang kita bakal cari adalah api dari regulator. Sebenarnya bebas saja kita menggunakan api yang mana saja. Cuman kita butuh klakson itu menyala 24 jam. Seandainya kita gunakan api dari lampu, kemungkinan kalau misalnya lampunya kita off kan, klakson bakal off. Makanya kita butuh api yang langsung dari sumbernya, biar dia menyala 24 jam. Meskipun lampunya dimatikan, dia tetap menyala guys. Jadi kita bakal cari. Ini guys, ini api yang dari strum regulator yang sudah disaring ya. Nah ini kita coba apakah dia mengeluarkan api atau tidak. Kelihatan guys, dia mengeluarkan api. Nah. Oke guys, kita gunakan api ini. Kita pilih salah satu kabel, terserah yang mana saja guys. Saya akan pilih yang berwarna putih ini. Kita sambungkan ke sini. Kita sambung ke jalur api yang dari regulator. Ini guys, warna putih. Lalu dari ketiga kabel tadi, satu satu dari api spool, yang satunya lagi badan guys, dan dua untuk tombol. Nah. Lalu guys, kabel yang dari spool dari regulator itu yang berwarna putih, nah saya buat yang warna putih, kita masukkan ke ujungnya yang di atas ini, ke tombol bel yang ini guys. Biar lebih gampang, kita masukkan dulu ke sini biar bisa nanti melewati tombol. Oke guys, nah. Guys, ini tombolnya kita masukin dulu ke dalam. Ini setelah ini dikeluarkan. Nah, ini kita keluarkan melewati saklar. Terus kita masukin ke dalam tombol belnya. Diusahakan guys, yang jalur yang ini dan yang ini jangan sampai bertemu. Apabila bertemu, dia akan terjadi korsleting dan klakson tidak akan menyala. Terus kabel satu lagi guys, ini yang warna ungu. Saya pilih yang warna ungu. Ini juga dimasukin ke dalam, ke sisi lain saklar.
Karena sebenarnya kalau klakson tidak nyala itu naik Vespa itu kurang afdol guys. Apabila kita ketemu teman-teman kan saling klakson tetet gitu, kalau nggak nyala dia nggak enak, nggak seru, kurang Vespa ya, bener kan guys. Nah ini kita masukin lagi. Yang penting kedua kabel ini jangan bersentuhan, bertemu. Ini guys ya, ini sekarang kita masukkan. Jangan lupa saya menggunakan kabel warna ungu dan warna biru, warna ungu dan warna putih, bebas warna apa saja. Tidak bertemu, oke, bagus, mantap. Oke, kita pasang lagi nih. Oke, setelah itu kita kembali lagi ke bawah. Ini guys kabel yang dari tombol saklar sebelah, dan ini yang putih. Lalu ini guys, ini klakson kita masukkan fitting buat kabel. Ini guys ya, ini ya. Sudah. Jadi kabel yang putih tadi dari spool itu kita tidak tempelkan ke klakson, tapi kita tempelkan itu kabel yang warna ungu yang di seberangnya kabel putih. Sebelum kita pasang kita akan coba dulu guys, biar guys semua itu bisa lihat. Nah ini yang warna ungu. Oke guys, nah ini sebelah kita gunakan kabel, kan tadi ada 3 kabel. Ini kita, lalu ada sisa 1 kabel lagi ini. Yang ini guys, ini kita buat ini kita letakkan di ground. Terserah di mana, asalkan tetap di body Vespa. Cuman saya memilih untuk meletakkannya di ground yang ada di fitting, biar lebih gampang untuk diletakkan, biar ada lubangnya. Ini guys ya, ground. Oke guys, untuk penempatannya sudah pas, kita akan coba. Nanti terakhir kita akan rapikan dan kita akan tempelkan ke hidung Vespa. Kita coba dulu. Hasilnya gimana guys? Berhasil kan? Ini saya menggunakan klakson untuk Vespa Sprint yang 6 volt. Kenapa? Agar suaranya lebih nyaring. Bentar saya rapikan dulu, nanti kita coba jalan.
Kita akan tes guys. Alhamdulillah sudah selesai. Apabila video ini bermanfaat, jangan lupa like, subscribe, dan komen ya guys. Assalamualaikum.